Цытджын ӕмбырд байгом залмӕ нӕ паддзахады тырыса кадджынӕй бахӕссынӕй. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта не мбӕстӕгтӕн ӕмӕ йӕ раныхасы банысан кодта нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад хӕдбардзинады сӕрыл фыдызнагимӕ ӕнӕмсӕр тохы. Уый ма ӕрдзырдта 2010 азы хӕсты цаутыл дӕр. Провозглашение независимости было определено и продиктовано логикой развития событий нескольких предшествующих лет и всем историческим опытом народа Южной Осетии. Поколения осетин помнили трагедию 1920 года, когда получившая независимость Грузия устроила кровавый геноцид в Южной Осетии за стремление нашего народа к равноправию и свободе. Признание России не только обозначило победу в Отечественной войне народа Южной Осетии, но открыло нам совершенно новые возможности для дальнейшего развития. В качестве признанного государства Южная Осетия успешно строит отношения с Российской Федерацией. Трудно представить лучшего друга, чем Россия, и более высокое качество двусторонних отношений, основанных на полном доверии. Нӕ бӕрӕгбон иумӕ банысан кӕныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны делегаци Битарты Вячеславы сӕргълӕудӕй. Уый йӕ раныхасы стыр аргъ скодта нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадӕн, кӕцытӕ бафӕрӕзтой стыр зындзинӕдтӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕ Фыдыбӕстӕ. Ровно 27 лет назад сбылась мечта народа Южной Осетии. Это важное историческое событие положило начало новому этапу в летописи республики. Оно добыто ценой огромных жертв и тяжелейших испытаний. Поэтому всегда будет символом силы духа наших южных братьев, их героической борьбы за свою свободу и высокой ответственности за судьбу будущих поколений. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕмбырды нӕ адӕмон хӕдзарады раззагонтӕн радтой хорзӕхтӕ. Цытджын ӕмбырды фӕуды йӕ хайадисджытӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Хуыцау йӕхицӕн равзӕрста сӕдбатӕ, фӕндыры цагъд суадоны сӕр-сӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр сты Ногдзауты парчы. Ам республикӕйы районты минӕвӕрттӕ фенын кодтой сӕ районты цард, сцӕттӕ кодтой ирон фынгыл цы дзаджджын хӕринӕгтӕ вӕййы, уыдон. Алчидӕр сӕ тырныдта йӕхи хуыздӕрӕй равдисыныл ӕмӕ уый сӕ къухты бафтыд. Бар раттут абоны бӕрӕгбоны мӕнӕ нӕ къухдариӕгы номӕй, ӕппӕт зоны номӕй зӕрдиаг арфӕ ракӕнун уӕ номӕй ӕппӕт Ирыстон адӕмӕн. Уаз Ирыстон кӕддӕриддӕр ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ сӕрвито мӕ сараза, ахӕм амондӕй уӕд. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын нӕ цытджын уодзӕн саккаг кӕнын. Гӕззаты Еленӕ Хъоцыты Александр, информацион рауагъдабон.